Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, біліп жүрегіңізге жазыламыз. Осы видеоға лайк басамыз, иә. Лайк бассаңыздар мен қатты қуанамын. Иә, так, мына жерге басамыз. Да, получить кэшбэк дегенге басамыз. Мына жерде қазір 2023 жылы акция болып жатыр, иә. 90 ай. Той 90 күн тегін. Мына жерде бал деген ол ақша ғой, сол. Сіз мысалы, комфортпен такси шақырсаңыз, мысалы, куда идем дегенге, мысалы, комфортпен такси шақырсаңыз, онда сізге уже 10%-ын қайтарып береді осыны. Ойлаңыздаршы. Так, қазір 10% дейм. Міне 179 теңге қайтарып береді екен, нормально ғой, иә? Сөйтіп сіз оны неше тамақ или немесе болашақта тағы заказ, такси заказ берсеңіз, сізге сол ақшаны қайтарып береді, иә, бұны кэшбэк. Кэшбэк деген әр сумадан 10% қайтару. Мысалы, тамақ заказ берсеңіз, 5% қайтарып береді, иә. Сонда уже сіз ол балды уже тратить ете аласыз алдағы уақыттарда таксиге, иә. Сосын кез келген экономға да таңдасаңыз, кез келген тарифте, иә. Тамаққа да күшті, де, тамаққа нормально жинап алсаңыз, иә. Сөйтіп попробовать бесплатно дейсіздер. Сосын ары қарай, иә, карточкаңызды жазасыздар, иә, карточкаңыздың алдыңғы цифрасын, содан 3 айдан кейін уже бағасы ауысып тұрады, иә. Мәс, менің активім болып кетті. Бана басып қойдым. Так, бір балл уже 90 күн бойы. Енді тек қана қараңыздар, мен уже кино қарай аламын HD-мен. Музыка тыңдай аламын тегін. Күшті, да? Негізі выгодно деп ойлайсыздар ма? Өздеріңіз комментарий жазып кетесіздер ма? Так. Подключить кэшбэк дейміз. Мына жерде уже кэшбэк патра уже 1 балл, 1 теңге ғой. Біліп жүрегімге жазылдыңыз, лайк басыңыз, өшін менде активный. Так, 19 августе осындай сумма списация етіледі, аяқ астында нетсе. Күшті, қараңыздаршы, төрт аккаунт қоса аласыз еще, е-мое. Кино поисктен кино қарай аласыз, HD-мен күшті емес пе, музыка тыңдай аласыз, реклама емес, Яндекс музыка скачать, кино поиск, кэшбэк, такси, в общем, выгодно деп ойлаймын, қалай ойлайсыздар. Так, біліп жүрегімге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын, өтініш.